Penyakit bronkitis akut. Bronkitis adalah penyakit yang menyerang sistem pernapasan, dalam hal ini terutama paru-paru. Bronkitis sejatinya ada dua jenis. Pertama, bronkitis akut yang bisa disembuhkan dalam kurun waktu beberapa hari. Kedua, bronkitis kronis yang paling lama bisa menjangkit selama 2 tahun lamanya. Umumnya, bronkitis akut kerap menyerang para perokok aktif, akan tetapi tidak menutup kemungkinan juga menyerang orang tanpa kenal batasan usia. Meskipun namanya bronkitis akut, namun penyakit satu ini terbilang penyakit pada saluran pernapasan yang jauh umum terjadi pada semua orang. Gejala bronkitis akut. Bronkitis akut bisa ditandai oleh beberapa gejala, di antaranya batuk berminggu-minggu, dahak berbagai warna seperti putih, abu-abu, sampai kuning kehijauan. Berbagai gejala seperti napas pendek, tersengak, mudah lelah, demam sampai menggigil, dan dada terasa sesak juga merupakan gejala bronkitis akut. Penyebab bronkitis akut. Bronkitis akut bisa menyerang siapa saja, terutama perokok. Akan tetapi, perokok bukan satu-satunya orang yang rentan terkena penyakit bronkitis akut. Beberapa orang dengan kondisi seperti di bawah ini juga bisa menjadi sebab terjangkitnya bronkitis akut. Apa saja? Berikut berbagai kondisi yang harus diwaspadai. 1. Sistem kekebalan tubuh yang rendah. Seperti orang yang sedang terjangkit flu, kondisi ini bisa menyerang siapa saja, baik dewasa, orang lanjut usia, dan juga anak kecil. 2. Berbagai paparan bahan kimia juga bisa menjadi sebab bronkitis akut. Misal, untuk orang-orang yang bekerja di pabrik, bisa rentan mengalami gangguan saluran pernafasan. Yang ketiga, reflux atau rasa mual yang menjangkit perut juga ternyata bisa menjadi salah satu sebab terjadinya bronkitis akut pada setiap orang. Yang keempat, orang yang sudah lanjut usia seperti di atas 50 tahun memang tidak bisa dipungkiri sangat rentan terkena serangan gangguan saluran pernapasan seperti bronkitis akut. Pengobatan bronkitis akut. Penyakit pada saluran pernapasan tentu sangat mengganggu sebab aktivitas pun tidak bisa dilakukan dengan semestinya. Ketika bronkitis akut sudah menyerang, sebaiknya Anda melakukan berbagai pengobatan seperti perbanyak minum air, bernapas di kondisi udara yang hangat dan lembab, dan mengkonsumsi obat-obatan yang diperuntukkan untuk bronkitis akut. Bagi Anda yang tidak ingin repot mencari bahan obat dan mengolahnya sendiri, Anda beruntung sekali jumpa dengan channel kami. Di sini kami menawarkan produk herbal berkualitas dari PT Denatur Indonesia yang sudah dalam bentuk ekstrak kapsul sehingga memudahkan Anda untuk mengkonsumsinya. Berikut adalah paketnya. Mengapa harus memilih produk Denatur Indonesia? Karena hanya kami yang memberikan produk berkualitas untuk Anda. Produk sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal, proses produksi dengan standar internasional, dan kami pastikan produk bebas BKO. Demi menghadirkan produk bermutu dan aman dikonsumsi, Denatur Indonesia selalu mendaftarkan produk-produknya di Badan POM. Denatur Indonesia juga memberikan perlindungan kepada konsumen dari zat haram dalam suatu produk dan etika produksi yang benar dengan hadirnya sertifikat halal ini. Tak hanya itu, kami juga menerapkan SOP dan proses produksi berstandar internasional ISO 9001 demi menjaga mutu dan kualitas produk. Kami pastikan pula produk Denatur Indonesia 100% terbuat dari ekstrak bahan herbal tanpa sedikit pun campuran bahan kimia obat dengan adanya hasil lab ini. Anda juga bisa dengan mudah mendapatkan produk kami di berbagai marketplace atau e-commerce Indonesia dan di berbagai platform sosial media maupun website. Pengiriman ke seluruh Indonesia dengan distribusi paket yang cepat serta pilihan jasa antar yang banyak sesuai dengan kebutuhan Anda.